اللهم صل على محمد وآل محمد. Цогидасул рагӀаби ккола: «يا خادم الجسم», я черхалъе хъулухъ гьабулев чийила, «كم تشقى لخدمته», чанила мун къосулев вугев гьелъие хъулухъ гьабиялъулъ. «أتطلب الربح مما فيه خسران». Дуца пайдайищила тӀалаб гьабулев вугев хусран, чӀобого букӀулеб, чӀобого хутӀулеб жоялъулъ. «أقبل على الروح», мун рухӀалде вусса, черх гурила дуца уба куцизе кколеб жакъа нилъеца гӀадинан. Черх къачӀан, черхалъ гьав гьабун, черхалъе дов гьабун, жиги-жуги жакъасеб къуялъ рагӀизе гуреб жо букӀуларо. Лъида ккелеван цӀалулел абурал, цӀаларал абурал, дибизабилъун ругел чи бой без правилалда рингалда рагъилел рукӀинин абун, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ва лъидай ккелебан руччаби, щиб доцу качат гьарулеб бакӀалда цӀар, гьеб кӀучунги тан, нижеда лъазе хъванги батуге геб. Гьанже русабалъгицин рагӀула качат гьарулеб бакӀалха. Машаллагь, нилъер улбул гӀадада хвана гьедин качатги гьаричӀого. Цинги качат гьаризе кколаро радакьеги рахъун тагьажудал рай, витраби рай, гьелдаса кӀудияб зарядка букӀизе рес бугеби? Кьекьераб кухниялги кванан, телевизорал цереги гӀодокӀун, гьеб мехалъ цинги цо бетӀер сверарав цо ГӀабдалас гӀарац къварагӀунев цо жо рагьараб мехалъ, мухъ ине бугъуре, хӀижабал къаралги къачӀелги щибабизе, качат гьаризе. Цинги нилъер улбуз гьабичӀеб жо нилъецаги гьабизе кколаро. Дол нилъер улбул руго нилъер мисалиял. Цинги нилъеда аварагасул руччаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин уйлара гӀарби, асхӀабзабазул уйлара гӀарби, имамзабазул уйлара гӀарби, салафу-салихӀуназул уйлара гӀарби, рагӀичӀо, чӀахӀи-чӀахӀи вализаби, шайихзабазул уйлара гӀарби, гьанже буго цо къавм бетӀер сверараб, гьабулеб жоялъул отчёт гьечӀеб. Цинги гьединал цере ккара-ккара жо гьаризе кколаро. Дида рекӀедаса уларо ниж Буйнакскалда ругел заманиялъ, цин мутагӀиллъиялъул авалалда цӀалулел, ницо нуха Багълъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадихъе ккана, къуддиса сирругьу. Гъосухъ ниж ругел заманиялъ ниж жанибехун рукъу гъосул вас вачӀана цинги, гъогун кӀалъазейинаб нижеда рагӀулев бицулев жо. Васас абулеб буго, асда живулеб цо санаториялде ине рекӀеда бугила гьаб чехьалда бугеб тӀатӀи рехизейин абун. Ос гъосда абуна, санаториялъ гуро, дир вас, гьеб рехулеб, радакье вахъун тагьажудал раялъ рехулайин абун. Жакъасеб къуялъ гъуре щиб гъоб цӀарагӀаги лъалебанани, гъоб цо хьвадулеб бакӀ качат гьаризе, гъоз гуро гъоб рехулеб. Гъоб рехула, рукъуйги йикӀун чӀужуялъе гьадин буго хӀалтӀи букьарагӀан гьабизе, ва рукъу хӀалтӀиги гьабе, гьединанго плюс тӀаде радакье яхъун витрабиги рай, тагьажудалги рай, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀизе рес бугеби? Авабинал рай, зухӀаби рай, цинги гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀизе рес гьечӀо, черхалъе рахӀатги, рухӀалъе квенги, Аллагьасе гӀибадатги, гьурмае гьайбатги, гьурмада рахулел лакалги ругунани, гьанже исламский абуралги вообще-го гъун вуго. ЦӀар ислам гурунани диналъул йохъ. Айгуйла яхъула цуяйце, цинги иту бахъун букӀина куцалда ункъуйтлъи ахули кӀудулги, ретӀретӀарал кьунсрулги рукӀина, релъарал бихьулари куцалъ кӀутӀбиги рукӀина, гьединаб гьеб гьумер куц шаргӀалъ бегьулищ, бегьуларищ? Суал буго дир букьаразе. Бегьулищ гьеб шаргӀалъ, бегьуларищ? Ай, гъуе витринаял лъезе гурелъида йитӀунигай, щида айгули жужу дурнабаз балайзе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ЧӀужугӀадан покраскабаз гуро гьаюле. Покраска кида гьабулеб машинаялъе? Машинаялъе покраска гьабула дубаниги кьаб-кьабун тунг-тунг чухӀ-чухӀ гьарама. Нужеца цӀехе букьараз, нилъер гьаниб цинги дов ЖарбагӀали лъимал руго машина красить гьабулев чи, нуца дозда цӀехе, цониги цӀия машина нужехъе красить гьабизе бачӀанищин абун. ГӀемерисеб бачӀула тунк-тунк гьараб, чухӀ-чухӀ гьараб. Гьелъ Аллагьас кьура гьайбат буго чӀужугӀадамалъ. Валлагьи, цере рукӀарал херал улбу нижеда рихьана гьаб русулъги, жакъа йиги 18 сумари ясалдасаги 80-лъ дозул гьурмада мугьру 1000 нухалъ лъикӀаб букӀана. 1000 нухалъха, миллион нухалъ лъикӀаб букӀана. Цо дагьал чӀехӀияз деб лъазе лъала дидаса. Гъов ХӀажимухӀаммад ГӀалил эбел йикӀана ГӀали абайин абун, гъов лъаларев чи чӀехӀиязул гьечӀо. Валлагь, букӀана ретӀараб ретӀа-къайги букӀана улбузул, цоги-цогидаб щибги букӀана, гьурмада нурги букӀулан. Гьединго гӀемерал рукӀана гьаб русулъ гъодинал чӀехӀиял руччаби. Гъодин вукӀизе бегьуларили? Я, нужер кин вукӀизе бокьине? Цо щугулъ-гӀалидасан цинги дуалулеб покрышка гӀадинанищ, яги берцинго гӀибадаталъул асаралдалъунищ? سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Къуръаналда жан Аллагьас хъвалев: سيماهم في وجوههم, гьурмада сима, сурат, асар букӀуйла суждаялъул асаралдасан, суждаялъул нуралъул. Цинги цоги-цогидаб, цинги малярный хӀалтӀул гуроха. Дир гьари бу нужеда, вере, нуца гьел жал гьаруге. Нужеда кколеб батани, нуж гьедин берцинлъулилан абун, валлагьи, кидавцин берцинлъуларо. Нужеда кколеб батани, нуж гьедин рукьулел абун, валлагьи, кидавцин рукьуларо. Рукьи Аллагьас гьабулеб жо бу. Рос-лъадиялда гьоркьобги рукьи Аллагьас гьабулеб жо буго. Гьел макияжищ гьаб, цинги щиб гъолда гьел жалазги, гьалъги, долъги гьарурал рукьабаз буго гьаб Дагъистан хулеб бугеб къуйдаса къуйде. Гьел жалаз рукьи букӀуларо, рукьи гьабулев чи Аллагь вуго. Нужер къварагӀани хӀакъикъияб рукьи рос-лъадиялда гьоркьоб букӀа, цинги устарасда муридасда гьоркьоб букӀа, аварагасда нужеда гьоркьоб букӀа, Аллагьасда нужеда гьоркьоб букӀа, гьеб рукьи босулеб бакӀ щив вугев? Аллагь вуго. Нуж ругьунлъа Аллагьасдаса мусиз, амма гьел жал дида ричӀчӀулар, дида гьел жал ричӀчӀулар. Боксалде яхулей чӀужугӀадан щи, борьбалде яхулей гьайцуяй щи, гӀицӀавун цевахъул довцуяв щив, цинги цо диниялгицин цӀаралги ратила, щивлаго академия, щивлаго щивли кивлинго цо азарго батӀияб жуги, нилъеца динияб рамка цӀунизе ккола. Нижеда рекӀедаса оларо, мунагьал чурав Алишев ГӀабдулла хвезегӀан цеве, нижехъе цо суал цӀехун вачӀарама столалда нахъа нижер сагӀат гьанзабун букӀана, мавлидазда гьоркьоб музыка хӀалтӀизабиялдаса. Неца гъосда абуна, ле, гьудул ГӀабдуллагьил абуна, гьел жал церехун устарзаби ругеб махалъ гьабизе рес букӀанищ, букӀана, щеха гьабичӀеб? Доз гьабичӀеб жо нилъеца ще гьабулеб? Нилъ дозаса лъикӀал рукӀунищ? Ще гьабулеб? Щеха гьабулеб? ИзагӀан мекъи гьабуна, мекъи гьабуралъухъ хадуб гӀаги гьукъизеги гьукъана, цебего гьукъизе кколан, гъоб гьабизе лъугьарасда цо-цо тагӀзирги кьабизе кколан. Ще лишний жал гьоркьор гьарулел? Дин диналда тезе ккола. Цо жуба гъубараб, цо авалги ахирги гьечӀеб жо динищ букӀулеб? Гьедин жойищ букӀулеб дин? Нуж ругьунлъа нуца бацӀцӀадго дин босиз. Нуца найл гьуцӀу, бацӀцӀада найл гьуцӀу кунчӀо, нужее унтарал чагӀазе дару щвелищ? Нуца жуба гъубара чакарги-макарги гьаниса первого цӀам буго, азарго батӀияб жубара цо жо кколеб бу. Найл гьуцӀуца кьура дару гъолъ нужее кьелищ? Кьоларо. Диналъги кьоларо. Гьединанго жуба гъубараб. Гьеб абун неца ЧӀикӀаб, ЧӀикӀасезда гьеб лъала. Цо беталъ нижее рагӀи кьуна. Цинги Таймазил ГӀабдуллагь абулесул вас вукӀана МахӀмуд Афандилан, гъосул беталъ кьун нижее рагӀи. Цинги жиги гьа музыкаби гьукъизегӀанго, неца гъозда абуна, гьаниб балагье, гӀадамал, абуна. Нижехъа мавлид ахӀула, ГӀали-хӀажияс гьаб Дагъистаналъего мавлид ахӀанин. ГӀекакиялъул сун чанго чи гӀодизеги гьавуланин, сун ккезабун чирахъги. Цинги нужее кинабин бокьилеб, чакаралъул гьуцӀуйищин, наил гьуцӀуйищин? Гьал жиргъи-маргъи, жиргъи-маргъи гьоркьоса бахъун бацӀцӀадго ахӀизе бегьуларищин гьеб жо? Цинги напсалъул хӀузузал, напсалда нахъ ине руго. Цинги цояб квералъ качать гьарулел мускулал руго, цояб квералъ тӀамулел чӀумал руго. Гьей щий кколей гьейха? Я, ай гъуй ахӀулищиги гъой? ГьечӀелъидал гъо бакӀале. Гьанже русабалъеги щуйла гӀула, кӀикӀунибе щугеги хеб. Цо шукру буго гьаб русу Аллагь цӀунараб букӀи. Сорухъ ругел русабаз сунтӀ балел рагӀула руччабаз. СунтӀха. ХӀав Аллагь, алъухъа хъахӀаб сунтӀ бугев абула. Ва хӀалаха абцуя багӀараб букӀула гӀулин. Яри, багӀарабги, гӀурччинабги, чӀагӀарабги, жу жанибеги бан цӀезавулел жал щукӀуле тункӀи хер гӀади магӀазухъала уйла. Гьеб жо щиб жо гьари бугеб гьеб жо? Гьеб жо рацӀцӀалъищ бугеб? Бихьиналги тӀугьил гьарун михъалги. Руччабиги тӀугьил гьарун цо хунчӀу чахъдулел хӀисинлъимал гӀадинан. Гьеб жо щиб жо гьеб? Гьелъ нижер гьари буго, вере нуж, нужее бихьизабу гьаб жоялда хадур чахъаби гӀадин унге. Гьаб жо тарихалъ букӀанищ, нилъ руго 14 векалъ нахъ рахъарал чи. ТӀуцабе аварагас руччабаз гьабунищ? Цониги нилъеца цӀалараб бакӀалда гьоркьоб аварагас руччабазул патӀур гьан букӀани сунтӀалъул цӀурабилан хъван бугеби бетӀер сагъабизе? Цонигаз вугевиле? ГьечӀо, а нилъер руччабазухъа патӀур гьан вукӀиз ккуле, уйи? Хадубе хумусани, аварагас руччаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо викӀичӀехъ гъое чанги. Жал ула гьаниле мех-меха заниматься гьаризе, отжиманиеби гьаризе, гантелеби рухизе, фигура качать гьабизе. Хъвараб бакӀ бугеби? Яги имамзабазул руччаби? Я цонигияз гьабичӀеб жо гьав нилъецаги гьабизе кколаро. Нилъецаги гьабизе кколаро. Бихьиназги гьабуге, руччабазги гьабуге. Гъо руччабаздаги гӀайиб гьабуларо. Гъо бакӀалда бихьинал хун вуго. Чанги такъия лъурав мурид вуго, цӀар гурунани тӀукӀа жо гъосул гьечӀеб. Чанги чалма къаравги вуго, цӀар гурунани гъосул щибго гьечӀеб. Яшавалъ бихьизабизе ккола чияс гӀамал. Гьеб жакъасеб къуялъ къуйдаса къуйде бетӀер сорулев жугуни рагӀуларо. Гьелъ нуж гьедин рукӀизе бегьуларо, дур гьанире ккараб махалъ, цинги нижеда лъала, ниж школада цӀалулеб махалго дур гьани пихъ бичизе араб махалъ Дагъистаналъул русабалъ, бетабалъ дур гьан руччабаз гӀаракъи гьекъолев ара. Цинги нилъер гьаниб гьеб букӀичӀо, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, букӀизе хъванги батугеги. Амма дир гьари буго, вере нуж, дур гьанире ккарама, гъуре ккараб махалъ, цинги цо рихьулел щетӀабаз гьарурал жал гьаризейилан лъугьунге. Гьел лъугьунге. Дун разиги гьечӀо, гьаб русулъ гьабулареб жо КӀикӀуниса чӀужугӀаданалъ къватӀиб гьабизе. Гьаб русулъ кӀаз тӀадкъали гӀадан къватӀи цо-цо йикӀулев вуго джинсги ретӀун. Ай, щиб були джинсги ретӀун? ТӀадкъараб джинсги чӀужугӀадан щиб абулеб? Ма дун хъамейилан гьабуни, гьаршар щун гъалалги тун. Ай, щиб абулеб къватӀи? Гьаб русулъиги эмен-вацасда аскӀуйги куцалъ йикӀиз ккола гӀадан къватӀиги. Щив анив Аллагь вуго, дова Аллагь гьечӀогойищ вукӀулев? Анивги вуго Аллагь, кивго вуго Аллагь. Аллагьасул балагьиялда гъуркьа нилъ кириго ручӀулар. ЛахӀзаталда тӀаде хвелги бачӀизе бегьула чиясда, лъикӀ вугони лъикӀ бачӀулаго, квеш вугони квеш бачӀулаго. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Амма дир гьари буго, вере нужеца, я нужер лъимал рукӀа, ва нужер ясал рукӀа, цинги бачӀулеб махалъ нужеца къазе туге. Дида рекӀедас оларо цо заманиялъ, цо джинсалъул, цинги къвалал речӀалги кепкаги джинсалъул букӀана модаялде бахъун. Добги ретӀун матӀула цо балагьулев вугома, Исуца дида гьав тӀагъур тӀутӀумана цӀуябщинаб жо гьабулев вукӀулев гьавилиги абун. Гьедин гьабизе ккола эбелалъги, ле, мун бихьинчи вас вугониги ха, мун щивха русасе кьезе ясунищ хӀадурлъуго руго рукъ бухӀад хачизабейин абун. Гьелъ эбелалъул кьвари букӀизе ккола рукъу. Цинги ха, ясалдаги абизе ккола, мун щив гьаб дегӀен бачӀараб рукъубе, мун цӀуябищ, мун бихьинабищ, мун гьаб щив дуре тӀакъай? Мун лъие мун къварагӀунигай? Яхъе. Гьебги кӀочезе рекъоларо, баракат Аллагьас лъулев жо, баракат. Баракат гьечӀунани я буцӀцӀуда пайда букӀуларо, я хъизан-агьлуялда пайда букӀуларо. Баракат лъула кида? ХӀалалаб бацӀцӀадаб кӀванагӀанги тӀалаб гьабулеб маха кӀалалъ Аллагьги рехсулев вугони, Аллагьас гӀибадатги гьабулев вугонани, гьага-гьагал жалазда нахъинчӀо, гьеб маха лъула баракат. Гьеб маха цохӀо живго гӀалахал вугониги лъула Аллагьас баракат. Гьеб буго баракат, гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе, лъазе кколеб жо, гьелъ дир гьари буго нужеда, нуж цере ккараб ккола жал гьаризе лъугьунгейилан. Гьаб заман бетӀер сверараб заман. Диниязул абун балагьанигицин, цӀар дин батула, гьабулеб жо вообще батӀияб батула. Цинги щибилего модайила аб исламский абун буго, Чачаналъ бихьизабулеб, довгасул чӀужуялъул харе тӀакъай, 1000 бихьинчиясда кьусин ячӀула цуя Чингисхан гӀадина, полковник гӀадина, сверула, кьурула, балагьула, ула, машаллагь, гьечӀищха? Цинги гьедин йикӀан чӀужугӀадан неш хъван вуго бихьиназда гьоркьоб херлелеха. Цинги ха, терхел йикӀан гъуяйин абун. Гьеб жо исламищ букӀулеб? Дин диналда цӀунизе ккола нилъеца, бащдаб дин, Бащдаб цо пулана, бащдаб цо пулана журарал жал гьаричӀо. Цинги нижеда хъвараб бакӀ бихьана, Бангладешазул гъоба рахъале цо тухтер араб мах гӀарабав, гъос бицулеб бу, жиндихъе заман арай херай чӀужугӀадан ячӀанила русгун цадахъ. Гьанже гьумер бахчун бугей гъой гӀаданалъ, гьей гӀадан мукӀур гьайизе гӀемер жо бицизе кканила беразул операция гьабизе. Беразул операция гьабизе. Руссас абулеб бугила, нулъ сордуйнагӀан йикӀайин ай гӀудилай, щиб гьабили лъаларуго. Гьанже чияр чиясда цебехъа гьумерищинха жинца загьир гьабизе кколеб абун, ос абулеб бу тухтерас, ягъари гьеб жо бегьула гьади-гьадинан, фулан-фулан мазгьаб буго гьелъие. Гъолъ абунила, руссасе хъулухъ гьабизе гуреб анани, Аллагьасул калам Къуръан цӀализе гуреб ани, жинца хваниги дуда цебе гьумер лъулароанин абун. Гьединалги ру дуниялалъул рукъур гӀадамал. Цингиха, гьелъ кӀванан чӀужугӀадан йикӀиз ккола жавгьаралъул хуну гӀадин къимматай, къадруялда берцин гӀодов йиччан, яхъ-чахьван, гьеб маха букӀула чӀужугӀадамалъул къимматги къадруги. ТӀикъу-тӀикъ, тӀикъу-тӀикъ, жайран гӀадин улеб махалъ, гъов жайран я чӀван батула, я хъамун батула, я бухун батула. Гьединан чӀужугӀадан йикӀуларо. Гьелъ дир гьари бу, нуеца кӀванагӀан чӀужугӀадамалъ жиндирго сулук цӀуне. Нилъеца бицана аварагасул руччабазул гӀумру гӀунги вукӀалъ яхӀ бугев чиясе. Цо бицарасе 10 бицани гӀезеги гӀоларо, цо бицараб лъазе ккола. Нилъ руго бусурбаби, бусурбабазул наслаби, нилъер лъураб программа буго, Аллагьасги аварагасги лъураб. Жиндаса лъикӀаб тӀукӀалъ букӀизе ресги гьечӀеб, нилъ гьелда нахъ рилълъине ккола, гьелда нахъ рилълъиялъул къадаралъ баракат, рилълъунгутӀиялъул къадаралъ баракат бахъиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, жакъал унтаби щай гӀемер лъугьулел? ГӀемер лъугьулего, нилъеца Аллагьасул нух тарма, Аллагьас тӀаде биччараб балагь.